cartel boys are hardcore. You're gonna be glad they're here. MG in the window! Building on the right! Guys, posted on the rooftop! On me! Right behind you, brother! Muerto! Check your fire! We got civilians! Watch the balcony! We got more incoming! They're down, move up! Yeah! Yeah! In the window!